D'Gemengewale sinn eriwwer a fir déi meescht fänkt d'Aarbecht elo réischt un. Esou och fir den neien Escher Buergermeeschter Georges Mischo. Et ass keng einfach Aufgab, mee dat schreckt de Georges Mischo net of, wéi hien dem Nora am Uelzechtkanal-Interview erzielt. Mär sti lo hei mam zukünftegen Escher Buergermeeschter, dem Här Georges Mischo, an jo, mär froen hie mol e bësse wat hie lo an Zukunft esou wëlles huet hei zu Esch. Wat huet Äech da lo genau motivéiert fir an de Gemengewalen unzetrieden? Et ass jo net déi éischt Kéier, datt ech elo mat derbäi sinn. 2011 war ech déi éischt Kéier Kommunalwale mat an voilà, dunn 2013 déi éischt Kéier mat an d'Chamberwale, wou ech och en Interview beim Uelzechtkanal ginn hat, wat och ganz flott war. An voilà, dunn elo 2014 sinn ech an de Gemengerot nogeréckelt an dunn war am Fong déi logesch Folleg, datt ech och 2017 géif mat an de Gemengerot goen. Wat gesitt Där da elo esou als déi Problemer am Fong, déi Esch huet? Wat wëllt Der veränneren? Also et ass emol ee groussen, ee grousst Thema, dat ass sinn eis Schoulen. Dat heescht, et si ganz vill Schoulen, déi onbedéngt musse renovéiert ginn. Anerer musse mer nach derbäi bauen, well eis Bevëlkerung, déi wiisst ëmmer. An do si verschidde Schoulen, déi elo wierklech op der Limite ukomm sinn. Do musse mer natierlech reagéieren an da kucken, och fir natierlech modern an och multifunktionell Schoulen, déi dem 21. Joerhonnert gerecht ginn, opzeriichten. An dat ass am Fong geholl een Invest an net nëmmen d'Schoule, mee awer am Fong geholl och an eis Kanner An natierlech dann och eis Zukunft vun Esch. Maja, Esch ass jo am Fong déi zweetgréisste Stad vum Land. Ass een dann do op eemol nervös, wann ee sech lo denkt, ok, ech gi lo Buergermeeschter? Jo, also d'Erausfuerderung ass enorm. Ech freeë mech zwar mega drop, et ass eng richteg Motivatioun och elo entstanen. Ech si lo duerch déi verschidde Servicer schonn gaangen, fir mat de Leit ze schwätzen, wou de Schung dréckt, wou d'Suerge sinn, wat een nach kann verbesseren, wat een eventuell kann ewechloossen. Wéi Der richteg sot, et ass natierlech déi zweetgréisste Stad zu Lëtzebuerg. Et ass elo net e klengt Duerfchen, wou de Bauer e Problem huet oder eng Stroossluut futti ass. Esch huet ganz vill Themaen, déi déi bedrécken, respektiv och déi, déi mussen déi ganz Zäit oprechterhale ginn. An ech mengen, de Wahlowend selwer sinn ech mer net richteg ongeféier virkomm, wéi datt ech elo Buergermeeschter wier. Mee wat et elo méi laang gedauert huet an wat ee méi laang iwwerluet huet an op eemol geduet huet, jo okay, Du gëss elo Buergermeeschter hei an et ass net nëmmen 35.000 Awunner, mee et sinn awer och virun allem bal 1.200 Leit, déi op der Gemeng schaffen an dat ass och net einfach. D'Koalitioun ass jo dann csv, DP an déi Gréng. Dat si jo am Fong, esou den Ideologien no, 3 ganz verschidde Parteien. Hutt Där schonn iergwéi gemeinsam Ziler scho e bëssen ausgeschafft, do eng Idee vläit, wat do wäert kommen? Jo, also wann een elo mol ganz éierlech ass, déi Wahlprogrammer vun alleguerten, déi leien sech elo net diamétralement opposéiert. Dat heescht, et ass een awer och ëmmer Esch, et geet elo net onbedéngt ëm d'Land, mee et geet ëm d'Stad Esch, wou d'Idee awer trotzdem plus ou moins déi selwecht sinn, datt een no vir wëll kommen, datt een d'Stad wëll op d'Zukunft preparéieren. Dann ass natierlech och, mir hunn an deenen Sondéierungsgespréicher fir d'éischt an och dono an de Koalitiounsgespréicher gemierkt, datt vill Iwwerschneidunge sinn an eisen 3 Programmer. An voilà, mir hunn an deenen Diskussiounen ëmmer, ëmmer ganz fair, ganz oppen an awer och virun allem, dat ass mer wichteg, ëmmer op Aenhéicht diskutéiert. Dat heescht, mär als csv, mir hu 6 Sëtz, déi aner hunn zu zwee 5 Sëtz. Et ass awer net, datt mär do elo de Patron gespillt hunn a gesot hunn, majo hei, mär sinn elo déi Stäerkst a mär diktéieren hei, wat elo geschitt. Mir hunn dat alles ganz fair och ofgoe gelooss an dat war am Fong och de Succès vun deene Koalitiounsgespréicher an och Vun der Vitess hier, mir hunn eis net ënner Drock setze gelooss, mä mir wollten awer, dass et, dass et schëtzeg géif goen, well eben d'Leit gefrot hunn, wat kënnt elo, an och natierlech och d'Salariéen an d'Employéë vun der Gemeng gesot hunn, okay, mir kréien elo nei Cheffen, mir wëllen och gär wëssen, wat elo op eis zoukënnt. A gouf dann och vläit Saachen, wou Der Iech guer net eens gi sidd? Nee, am Fong och net. Et ass war elo kee Punkt, wou iergendeng vun den 3 Parteide gesot huet, hei dat doten op kee Fall. Et war eng déi eng oder aner Diskussioun iwwer Kameraen opstellen. Do ware verschidde Meenungen. Déi eng ware fir fir guer keng Kameraen, déi eng waren derfir eventuell Mobiller opzeriichten. Et ware souwisou schonn Kameraen opgeriicht ginn an den zwee Parkhaiser, ouni datt ee gefrot ginn ass, ouni datt de Gemengerot do ëm säin Avis gefrot ginn ass. Voilà, an mär sinn eis elo eens, datt mer mat der Police nach méi enk mussen zesummeschaffen, datt och déi Zesummenaarbecht zwëschent der Zone bleue, den Garde champêtre, also de Bannhitter, déi elo wäerte kommen, an der Police nach muss verbessert ginn an natierlech och ordentlech Beliichtung mussen an de Stroosse sinn an eben och, et gëtt ëmmer gesot, jo zu Esch, zu Esch, zu Esch, also ech hat bis elo nach ni Angscht zu Esch an an enger Stad vu 35.000 Awunner geschitt natierlech méi wéi op engem klengen Dierfchen, dat ass kloer an ech mengen d'Police mécht e ganz, ganz gudden Job an dat eenzegt wou mer eis alleguerten eens waren, dat war fir méi administratiivt Personal ze kréien, fir dass d'Policeagenten déi Aarbecht ofgeholl kréien, méi méi Präsenz op dem Terrain kënne weisen an natierlech dann och mol preventiv kënne schaffen, dat wat se am Moment bal net kënne maachen, well se eben ze vill ze dinn hunn. Elo deemnächst fält jo eng Decisioun zum Thema Esch 2022. Dat ass jo e Projet, deen entstanen ass am Fong nach ebe vun der vireger Buergermeeschtesch an hirer Ekipp. Huele mer emol un, de Projet géif vläit leider net ugeholl ginn. Wéi gesäit dann mat der Kultur zu Esch aus? Also Kultur huet jo och ouni dee Label oder ouni déi Kandidatur scho bestanen an si wäert och bestëmmt dono kommen. Mir hoffen natierlech, datt dee Label un Esch geet 2022. Dat ass jo net nëmmen Esch, et sinn och d'Gemengen aus dem Süden an d'Transfrontaliers, dat heescht déi franséisch Gemengen, déi just iwwer der Grenz sinn, déi do matschaffen. Mir hoffen natierlech, datt mer et géife kréien, well da wiere mer nämlech déi eenzeg Stad, déi et net géif kréien. Dat wier natierlech och net gutt fir Esch, wier net gutt fir d'Regioun an wier och net gutt fir d'Land. An voilà, ech hunn elo an deene leschten zwou Wochen hat ech siwe Rendez-vouse mat deene verschiddenen Acteuren, ob dat elo d'Coordinateure waren, ob dat Experte sinn, déi aus dem Kulturministère sinn oder, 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 och vun eise Leit hei zu Esch. An et gesäit awer dono aus, wa mer dat dote misste packen, Et ass natierlech näischt näischt geschenkt. Wat sinn da lo an Zukunft weider d'Pläng am Jugendberäich? Am Jugendberäich, do hu mer schonn verschidden Aktioune lafen. Dat, dat, déi eng si villäicht ausbaufäeg. Mir mussen och kucken, dass mer eis Jugend hei an Esch halen, mat flotte Caféen, mat flotten Institutiounen. Mir hu jo zum Beispill och nach ëmmer eng Rockhal, mir hunn eng Kulturfabrik, mir wëllen och e Kulturzenter an den nächste Joren hei an d'Liewe ruffen, wou och d'Associatiounen an och d'Benevoller an natierlech och d'Jugend dervu ka profitéieren. Natierlech ënnerstëtze mer weider all Jugendassociatioun. Mir ënnerstëtzen och alleguerten d'Sportveräiner. Do ass eng Iddi fir och an deem Beräich, souwuel bei de Sportveräiner wéi och an den Associatiounen, déi ganz Budgeten an de Subsiden eropzesetzen, well et ass jo trotzdem awer eng Unerkennung un déi Leit, déi sech do Stonnen a Stonnen a Stonnen investéieren. fir d'Jugend, awer och fir anerer, datt een do och mat Subsiden deenen entgéint kënnt. An natierlech, d'Gemeng Esch ass ëmmer dee gréisste Sponsor vun all Veräin, well se net nëmme Sue gëtt, awer och Leeschtunge gëtt, wéi Saachen opriichten, ofriichten, Waasser, Gas an Elektresch zur Verfügung stellen. Also do wäert d'Escher Gemeng trotzdem ëmmer hannert deene Jugendleche stoen, well och d'Jugend, net nëmmen d'Kanner, mee och d'Jugend ass d'Zukunft vun eiser Stad. Der kommt jo aus der csv. Wat giff Der da elo soen, ass dee chrëschtlechen Afloss, deen dat elo wäert op d'Gemengepolitik hunn, wann een dat esou kinnt soen? Jo, also chrëschtlechen Afloss muss een ëmmer bedenken, et muss een net onbedéngt an der csv sinn an all Weekend an d'Mass goen. Chrëschtlech, dat sinn déi chrëschtlech Wäerter, Vun Nächsteléift, vun Zesummeliewen. Ech mengen, dat huet och bal jiddereen aneren a senge Wäerter mat dran, déi aner Parteien. An et ass net nëmmen chrëschtlech. Ech soen och ëmmer, den C ass net nëmme fir chrëschtlech, mee och fir Choix. Dat heescht, et soll een ëmmer, bei eis soll een ëmmer de Choix hunn. An natierlech och C, och cool, well ech menge mir hunn eng ganz, ganz flott Equipe elo zesummen. Mir hunn déi jéngsten Equipe, déi csv Esch jee mat an d'Wale geschéckt huet. En plus war mer déi jéngsten Equipe, déi hei dëst Joer mat an d'Wale gaangen ass. An do si ganz vill Jonker derbäi, déi sech wierklech do wëllen engagéieren a Politik maachen. An dat fannen ech ganz, wéi soll ech soen, ganz flott a ganz beräichernd, dass esou jonk Leit sech awer fir Politik éischtens emol interesséieren, engagéieren, well et gëtt jo dacks awer gesot, jo déi Jonk sinn net interesséiert un der Politik, et ass hinnen am Fong egal, mee dat ass net esou. An jo, vläit nach eng e bësse méi perséinlech Fro, Wann een Iech e bësse kennt, da weess een, datt Der en engagéierte Sportler sidd, ne? Ech mengen am Handball Esch an och als Sportjournalist deelweis an natierlech als Sportsproff elo am Lycée Belval. Sidd Der dann net e bëssen traureg, dat elo mussen opzeginn? Jo, Der hutt elo 3 Saachen ugeschwat gehat, dat heescht Handball, Vizepresident vum Handball Esch, dat ech enorm, enorm, enorm gären maachen, awer och elo gläich gemaach hunn, well do muss ech warscheinlech ophalen, éischtens emol als Buergermeeschter an zweetens emol, ech hunn och de Ressort Sport ënnert mer. Natierlech elo Sportsproff ass och elo eriwwer, dat heescht den Escher Buergermeeschter ass Fulltime Job. De Freelance beim rtl war eng ganz, ganz flott Zäit, dat hunn ech vun 2008 u gemeet. An dat ass natierlech och elo mat deem Engagement ass dat natierlech och elo eriwwer. Och dat ass en Hobby, eng Passioun gewiescht, déi mer immens um Häerz geleeën huet. Da vläit nach ofschléissend, vläit iergendeppes, wat Iech elo besonnesch um Häerze läit, iergwéi e Projet oder? Jo, also e Projet, wou mer wierklech och um Häerz leien, dat ass net nëmmen, wéi ech scho virdu gesot hunn, d'Schoulen, wat extrem wichteg ass, mee et sinn awer och aner Saachen, wou ech soen, de Commerce hei zu Esch relancéieren ass en immensen Défi, well well trotzdeem den Internet Shopping awer e groussen Deel ewechhëlt. Och déi grouss Shopping Malls, egal wéi se heeschen, huelen natierlech ëmmer Leit fort. Mir musse probéieren. D'Uelzechtstrooss méi attraktiv ze maachen, fir dass Esch erëm méi attraktiv och am Commerce gëtt an natierlech d'Leit och erëm soen, ma komm mir gi mol eng Kéier samsdes mëttes an Esch trëppelen an vläicht dat eent oder dat anert akafen. Eng Mixitéit musse mer hikréien. Dann natierlech déi grouss Projeten, déi elo op der Lee stinn, dat ass Esch-Belval nach ëmmer, dat ass nach net fäerdeg. Dann natierlech l'Entité Rouge, wou och e Riseprojet do virgesinn ass, an natierlech och Esch-Schëffleng. An, wéi gesot, een, dee mär ganz fest um Häerz läit, dat ass natierlech déi nei Sportshal. Mir hu 87 Sportveräiner, déi nëmmen drop waarden, dass eng nei Sporthal kënnt, dass mer déi esou séier wéi méiglech virugedriwwe kréien, dass och déi Leit eng Sportshal hunn aus dem 21. Joerhonnert an net vun 1975. An awer, do muss ech trotzdem soen, déi aner gëtt awer trotzdem renovéiert, dass, well mir brauchen all, all Raum an all Sportshal, wou mer nëmme kënne kréien. Majo gutt, da soen ech Iech villmools Merci a vill Erfolleg. Villmools Merci.